Banjir, guys. Dalam. Bikin konten. Lah surut deh. Dapitnyo. Rekam ni. Ya guys, nyampe juga rumah. Ini rumah sangat banjir. Wow. Pak, Pak, jingok, Pak. Budak ni ngeri. Iya. Keren, ui, banjir. Oh, ya Allah, Tuhan, Mimi. Kalau masuk gotnya, lagi nanti ketok mana lah. Mana aku kena galo pating. Makanya ke sana main lo. Alah, aku udah sini. Nah. Bang, kau nak lewat mana? Sini, aku lewat sini, aku. Itu no, jauh jerambas tu no. Wih, ini. Ayo, Santika. Kau sini. Kau sini. Nah, pas sendal hilang. Wah. Makanya dia nyingok mato ke mana, ke mana, ke mana. Coba cuci kaki. Jangan ke pinggir-pinggir. Dia tak terkejar. Guys. Oh, tempat renang masuk, eh. Wah, sian rumah wong situ. Apolah, tak usah pengir-pengir, got. Tengah bae. Masuk dalam. Tamu dak diundang masuk. Hai guys, banjir nih guys. Budak senengnyo main. Dak tahu emaknyo ngiduk banyu. Mama, aku mau mandi. Mau mandi, mau mandi. Ayo, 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 satu. Oi, sampai. Ada tak? Ayo, ayo. Ini dak usah melok bapengan. Ya ampun, dalam sini, lebih dalam. Banjir, guys. Dia bau bensin. Nah, ini enggak ya dia. Mang, kau jangan minggir-minggir, Bang. Akibat banjir nah. Hanyut. Mang, bela tik aku sikok. Plastik aku sikok, aku dimek lagi. Yang jelek tuh, yang jelek lagi. Nah. Iyalah, ambil lagi. Jangan basahnya. Yuk, pelan-pelan, nengah, nengah, jangan minggir. Nah. Banjir, ah. Bang, tangan kau dah kena mulut.